Сканердаахпын. Ол сканербын аҕасыллаата ылбытым. Түөт сыл буоламман биирдэ өйдөөбүтүм. Пленканы сканердыыр возможность баар эбит диэн. Ону сканердаан баран это пленкалары дьоннортон иитилаһан баран амырсан сычедым бары да. Өйдөөҕө толору хадьыбыта. Кини биһанны сыллартан хаалаан мунньа хадьыбыта барытын. Онно Отон манна материаллар бааллар көрдөрө-көрдөрө кэпсэ этиэҕэ. Ону холорулан хаҕалаан сканердаан барбытым. Хас биирдии ото пленка 36 сүүрбэ кадр киирэр. Ону хас биирдии кадрын барытын олоххо түппэккэ, потому что биир пленкаттан аҕыйах үчүгэй кадр сканердаан бу. Ону сканердаан хаҕалаан билиҥҥи туругунан 33 34 тыһыынча кадр сканердаатым. Биир кадры булан үчүгэй качестволаах баара буллахына били пикселин туруораҕын качествотын онно в среднем да обычно в среднем туруорабын онтон биир кадр 2 минута сканердыыр ол үчүгэйгэ 4 минута Уопсайынан коллекция 34 тыһыынча бар. Уонтан тахха киһи дьонтон, Хунтаарлуунтан били былыргы фотографтартан буламмын көрдөһөммүн, баран тиийэн кэпсэтэн, барыларын хомуйан, уонта WhatsApp-ынан даҕаны эти биллэрибин биллэрибэ ыыта турабын. Онон билэн көрөн миэхэ ыытанна бары сканердатан билиҥ аҥылы өссө сканердыы дьон.